Ay. Asher? Aba ba si Asher po? Asher? Laba mo si Asher? Akin na nga to. Akin na nga to. Pasaway kay mama to. Kay tata to pala. Tata to eh, tata eh. O, sa'yo na lang. Bigay ba yung tata? Kay tata yun eh. Kay tata unan yan eh. Kay tata yan eh. Say! Say! Achuch! Asher! Asher! Yeah! Ano? Masaway ba si Asher? Tata Asher kuwaunan mo. Asher! Tata Asher kuwaunan mo. Tata akin na to kay tata to. Uy! Akin na to kay tata to eh. Kay tata to, mahal kay tata. Hala, kay tata to. Shush! Kakasaysay na lang daw. Saysay na lang yan. Ha? Saysay na lang. Hala! Hala! Jesus! Asir! Asir, Asir! Asir, Asir! Hala! Ano? Ha? Gusto mo ba ito unan? Gusto mo ito? Ha? Gusto mo yan? Gusto mo po yan? Hoy! Hala! Tumba na! Antok na! Ano? Mimimig ka na? Sleep ka na? Sleep? Ha? Sleep ka na ba? Bye-bye po! Bye-bye, tata! Bye-bye! Bye-bye na, tata! Bye-bye, tata! Bye-bye, tata! Ah! Bye-bye, tata namin! Dal-dal asil! Ashir! Ashir! Ano? Diyos! Ala! Antok na! Sleep na po ikaw? Sleep ka na po? Wala, kinukuha pang unan. Sutil talaga, sutil. Masaway. Ay, sutil na. Pero tayo na po. Tayo na po. Ay, tata, ligali ka. Tatapakin na sa Asher. Tatapakin na po. Hello? Hello? Bye-bye, tata na. Sutil si Asher. Tinatapak na naman. Taba ka? Tara na. Topak ka na.